Tameṭṭut i ivuṭan, d tilawin i ivuṭan s waṭas, ɣef anwa i vuṭant? Donald Trump. Ouais, vuṭiḍ ɣef milliardaire. On s'étonne pas. C'est normal ad vuṭiḍ ɣef milliardaire. Fell-aɣ vuṭiḍ ihi. Ihi akkagi, d la météo n wass-agi. Akka twayam, bien sûr, vuṭiḍ ɣef Donald Trump, ur ẓriɣ ahat imi d amilyaṛdir, neɣ c'est une coïncidence ɛyan deg uqdim bac ad d-awin ajdid. Zik, Marikan qqaren-ak d tamurt n tirga, le rêve américain, mais malheureusement tura d akka nettwali, tkumaṣ déjà, est devenu un cauchemar. Même Van Damme irwi-d, yebɣa ad iruḥ ad investi di Lezzayer, ad ixdem la salle de karaté, yenna-ak les Algériens sont courageux, neɣ je ne sais pas. Donc voilà, amek tuɣa Marikan aytmaten, ad nwali. Amek tuɣa Marikan, malheureusement, c'est triste. Voilà. Abqa ɛla xir, la loterie, ay yif-iken Rebbi. Ya tamurt iberkanen akked waɛraben. Aɛwin-ik heggaɣ-ak-t-id d lḥedd, aqrab-ik iɛelleq-d, ṣṣfer-ik di letnayen. Yekcem-aɣ la Maison Blanche, I love you teɛǧeb-iyi. Acḥal terna fell-i, a waqila tawafɣa dayen. Ah, attan di lxaṭer-nwen a les immigrés, ihi bientôt ad tt-nɛellim akk d asawen. Ah, anef-as, anef-as, Donald Trump yeḥkem fell-as. Ah, anef-as, anef-as, win ur yeɛǧib lḥal ad d-yas. Ah, anef-as, anef-as, Donald Trump yeḥkem fell-as. Ah, anef-as, anef-as, win ur yeɛǧib lḥal ad d-yas. Lbabur ruḥ di laman, lbabur ruḥ di laman, lbabur ruḥ di laman. I yewwin Marine Le Pen, i yewwin Marine Le Pen, i yewwin Marine Le Pen. Lexbar siweḍ-as i baba-s, in-as Obama teɣli lkarṭa-s. Lexbar siweḍ-as i baba-s, qrib Hollande teɣli lkarṭa-s. Ah, anef-as, anef-as, Donald Trump yeḥkem fell-as. Ah, anef-as, anef-as, ur yeɛǧib lḥal ad d-yas. Ad tsemḥem, c'est un Américain, c'est un Anglais. D netta ay iɣellin di mizan, mačči nekkni umula les fausses notes. Ad wen-nini tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ, yufeg-aɣ uqermud-agi tis snat. Nessaram yeɛǧeb-awen lḥal, akken teẓram nekkni mačči d imidya-nneɣ. En quelque sorte, on essaye. Nessaram tikkelt-a ad nexdem kter. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt.